Urutan keberapa nih? Empat. Empat ya? Empat ya? Nah, ini hasil. Lah begoyor, lah begoyor ni, empat ya. Masih narik dak, Kak? Masih narik dak? Masih dak? Dak lagi ya, pulang dak lagi ya. Ah, mana nak sembuh cak mana? Mana nak sembuh dia bengkak tu. Iya, bengkak. Sekali lagi mana cak ni, bengkak, ngempes dia. Tengok ke muka ayah ni nah. Nah. Permasalahannya tadi YouTube kami dipakai wong. Video YouTube kami dipakai wong. Oh, tak akan, ah. Iya. Pakai video kami. Nah, cak itu nah, tanpa izin kan. Tanpa izin. Beredar di IG. Bagus sambungannya. Lengket, belum tuo nian. Sikit lagi ni. 3 hari lagi tuo, jangan buka. Hah, belum tuo ya? 3 hari lagi tuo. Pas lah kan hitungan kemarin tu empat, limo kali kebetan. Limo kali kebetan baru buka. Itu kalau budak kecik, tiga kali. Sudah keras, cepet dia. Masih muda. Tidak, sudah. Tinggal nuoi bae itu tuh. Bagus ini. Tidak ada kemarin tu rejek sini kan besar kemarin lah. Iya. Saya ndak di video yang pertama tu, eh. Idak, aku perasaan di video, eh. Cuman kemano lah? Idak nian ya? Idak nian. Ayo ke dalam. Ke dalam, iya. Iya, aku soalnya di pinggir soalnya kan. Kalau video pasti aku agak minggir ke tengah. Sudah baru keluar aja tu. Oh, iya, eh. Sayang nian, eh. Karena aku tuh inget bepegang di dinding ya lah. Oh, iya. Katek wong kan? Iya, iya, iya. Katek wong. Katek wong. Terus pas bunyi ketak, ketak, ketak. Oh, iya, dah. Iya. Pas ditarik tu kan bunyi. Iya. Tok, masuk sampai si duit. Aduh. Tegak, tegak je. Ngilu, denger. Ngilu, Kak. Oh. Sayang nian. Masak pulo kan? Apalagi masak nanggung. Itu lemak itu cepet kalau sudah 2 bulan, Kak, itu kami pecahin lagi. Nah, lengket. Ui, itu susah. Pecah dulu, lah pecah yang bungkus daging tu kan. Lah pecah baru kami tarik. Lah sudah terbalut lagi. Dipukul-pukul. Terbalut daging. Lah sudah sembuh istilahnya kita tu kan. Iya. Dipecah lagi. Pecah lagi. Pecah lagi supaya dia. Intinya dipatah ulang lah. Iya.